Mae y lle yn le i bawb, heblaw paedophiles nazis a bobl sy'n dwyn gan uniainiau. Ydyn ni am eich gweld chi gyd yn hapus. Yn y gorffennol, da ni wedi trio setio pobl sengl, sexy Cymru fyny ar ddet. Yn y gobaith y bydden nhw'n ffeindio eu cariad perffaith. Fuon ni ddim yn llwyddiannus, ond y tro yma, da ni am drio rhywbeth chydig bach yn wahanol. Oh my God! Beth am edrych drwy'r sbiendrych hyd? Ruth, dwi o Bwlleli a dwi'n 22. Yn fy amser sbar, dwi yn licio tynnu lluniau, mwydro, yfad, a rhywbeth neu efo celf, rili. Dwi'n eitha gwirion, dwi'n gall. Gynna i party trick, ond dwi'n mynd da iawn, jyst chwythu Malteser i fyny'r awyr, a bita wedyn, wrth gwrs. Dwi'n licio cerdded drwy gau o ddifaid er bod fi'n byw ym Mhenllyn. Dwi'n licio llygod. Gobeithio bod yn edrych all goda fawr, da. Da ni'n gaddo dim, Ruth. Enw wedi Gethin, dwi'n 27, dod o Tasarna, Gwynedd. A lot o bobl yn dweud bod fi fath o comedian, neu bobl chwerthin bob tro. Ond ydy bod yn sengl ddim bob tro yn destun chwerthin. Dwi'n meddwl peth gweitha ydy, neb i ddod adra i, neb i siarad, neb i rhannu teimladau efo. Yn heipi fel arfer ydy rhywun sy'n confident yn hynna'n. Just rhywun hapus yn hynna'n, lle. Fyddai'n licio mynd i gym, chwarae rygbi, cadw'n ffit, gweithio ar y car. Dyn ceir ydi Gethin, ond be fyddai cerbyd o ddewis Ruth ar y det delfrydol? Mynd y helicopter rownd Mhenllyn mwyn i mi cael dangos ddwa lle fydd yn byw rwy'n ddiwrnod. Ti'n licio rhywbeth efo challenge? Rhywbeth i ddod i'n abod ni'n gilydd yn dda hefyd. Math o berson sy'n cysau chaf. Dwi'n cysau genod sy'n bob amser yn sbio yn y mirror. Dwi'n licio rhywun sy'n gallu rhaid i law os rhywbeth. Sy'n i gorned i chwerthin, cael amser da. Dwi'n gem am hwyl, ynddo, ystad. O tro. Felly, sut fydd Ruth yn cyfarch ar ddet cyntaf? Ysgwyd llaw, dwi'n gwybod. Tap on the back. Helo. Helo. Aia, ti'n iawn? Dwi'n chdi. Gethin, sy'n cael? Ti'n cael? Dwi'n fawr ydych chdi. A chi ddewyd? Ti am? Ynddo, dwi'n fasu dewch. Da iawn. Yn fat yn siarad. Iawn, da? Yndi. Da. Braf fynd ni. Da. Neis. Be ti'n efo chdi dyn? Dwi'n gweithio mewn cartra hyn oed. O, wyt? Ie, cartra. Mae mam gweithio mewn om. O, da? Rhywbeth yn gyffredin. O, ie? O, cool. Dyn nhw cael deithio ni beth ni'n neud. Na, di. So. Ti'n licio challenge efo chi? Ynddo. Wyt? Ynddo. Da ni wedi cael hwn. Iawn. Ac aro. Dyma tro gyntaf i chi gwrdd, ond yn lle mynd i weld ffilm gachu mewn cinema, heddiw byddai lle yn cynnig dares a byddwch chi'n gwneud nhw. So chi sy'n derio ni, lle? Yn union, Ruth. Ti'n licio dares? O, so dyn ni'n gorau mynd rown stryd Bangor yn neud rhyw ffocin betha, mae'n siŵr yn dan. Ideal. Ti'n licio neud pranks o'r gi? Ia, dy fyny beth yn dan. Yndi? Ynddo, ia. Iawn, ma' hwnna'n swtio fi, de. Iawn. Lleoliad perffaith. Ond ydy'r ddau wedi creu argraff ar ei gilydd hyd yma? Ffwgan neis, yndi? Smiley, de. Glan lws. O, dwi'n iawn. Dwi'n mynd licio'r top Superman, de. Tro gyntaf i gyfarfod, oedd o'n fatha chydig bach yn awkward, chi? Fatha, da ni'n abod yn gilydd. Chydig bach ar i fi trio, rhoi hug a fi trio sgwcael, o godi fatha, Don't do hugs, de. Lle ti'n dod o? O, Botwnog. O Botwnog? Ie. Des, de. My thing all day. Wrth fy mal efo des. Dwi'n meddwl, os na roed yn rhoed yn blaen gynta, eich ni ti ffoli off suits, de. Gwell boi na fod ydw, so mae rhaid i fi. Bydd! Gadewch i ni weld ei der cynta nhw. Mae ffrau gyhoeddus yn gallu bod yn embarrassing i bawb o gwmpas, tyba faint o scene fyddwch chi'n gallu greu heddiw yma. Waw. Ia, mae hyn yn bloody embarrassing, dydy. A bydd yr embarrassment yn siŵr o barhau, nes ymlaen ar y lle. Ti o ddrisym? Yn gynharach ddylswn ni Ruth a Gethin yn cyfarfod ei gilydd yn y ffordd draddodiadol Gymreig. Rwan maen nhw'n barod i chwarae der i Mae garu. ffrau gyhoeddus yn gallu bod yn embarrassing i bawb o gwmpas, tyba faint o scene fyddwch chi'n gallu greu heddiw yma. Waw. Felly, y dasg heddiw fydd ffrio'n gyhoeddus, a lle well i fod nag ar stryd fawr Bangor. Reit, beth am wneud? Wel, da ni eisiau creu chdi bach o scene, does? Iawn. Ond dwi'n myndio, os dwi'n mynd i'r extreme, de, gyd i tom rai chi. Paid i tyngwyna fi.
bobl yn ffrio am rhywun ar ffôn a bethau dydy. O fi, bod chdi'n cael y ffe? Ia, rhywbeth fel as, ond pethau fel as sy'n digwydd rhan fwy ar amser, dy. Paid o brifo fi. Anodd iawn fydd Peter cael ei brifo mewn bedydd tân. Funudau ar ôl cyfarfod am y tro cyntaf. Dwi'n nerfus hwn. A dwi jyst ddim yn gwybod be i wneud. Yna criw go lewn dod i fyny wan efo, dwi'n cool. Oce. Os yna? Ne? Be? Deud ydych chi blaen, do? Me, ti sy'n na? Ffocin yr hogan ys yna, de? Hogan? Ginny na beth? Na, ci. Ydy, mae Ruth yn dod o ben Sa'n llun. bydd na? Dos i nôl cash i fi, Wyt ti bach? Dos i nôl peth, please. Dau nôl am munud, gwtcha. Dos i nôl, please. Just dos, ia? Na i wisio dim hyn. Be ti'n neud sy'n y ffôn yma? Be? Be ti'n neud? Sorry. Be ti'n neud sy'n bydd yna? Dim yn gacs di. Sy'n bydd yna? Ruth yn amlwg wedi arfer chwipio dynion yn ei hamser. Lle mae'n cwpio fy hyn, sti? Cwpio fo be? Bo' chdi'n efo'r genod arall ma tu ôl yn cefni. Pa hogan arall? Dio ddim yn iawn. Dwi'n gwybod bod chdi'n mynd bob yn osadwn ti'n allan. Do, dwi ddim yna do. O ti yn? Ti'n cael prwfio yna? Wait! Sut? Dwi'n gwybod bod chdi. Just dos o yma. Just dos o yma. 10 allan o 10. Ti'n ei marcio? Do, 10 allan o 10. Na, o'n i licio bod y... Ia, o'n i'n just yn adrenalin ac o'n i'n teimlo fatha, ww! Do, gas i rasio fyna wan. Punch. Slap. Os di ddol o slap da i fi, a boot ti. Sladan. Gynna i metal yn ymlaich. O, ia. Gynna i glas hwnna 10 pin, man. Sgyn ti fetal yn dy goes? Oes. Mwy fydd yn gyffredin. Dwi'n siac ar yr Y der nesa. Amlen gynta, o beth sgyn i ni. Iawn. Mae'n mynd am dro wastad y romantis i gyplau newydd, ond nid heddiw. Bydd un ohonoch chi yn mynd all am dro i lawr y stryd tra'n gwisgo'r eitemau sydd yn y bocs. O, no. Iawn. Beth sy'n yna? O, here we go. Dos lawr. Dos lawr. How are you, mate? Thanks a lot, mate. Nice one. Thank you. Det, ti'n mynd ar y lew? Iawn, wel, fo iawn. Mae'n ffordd dda, yndi, achos mae'n challenging, a mae'r ddau yn gweithio yn gilydd. So, da ni'n cael dod i weld pros and cons yn gilydd. Y math yma ddet, mae yn gwahanol i'r arfer, ynddi. Aros o'na, iawn. Aros o'na. Mae'n ymateb, reit da. Dwi'n meddwl bod o'n just yna fo. Ond ydy'r berthynas yn blodeuo? Ta gimig pathetig arall gan y lle ydy hyn. Dwi'n meddwl sy'n gallu fynd yn bellach nhw, so dwi'n nabod i ddim bach gwell. Hey, I've had my version something better than that, mate. O, hwnna'n mental. Ni'n licio hwnna. O'ch licio hwnna? Da ni'n gwybod neu'n byd yn gwyn. O'n i yn. Gweneba bobl, oedd y boi'n ar ei bag sweets fi, do. Rwy'n boi'n ddeitha fi beth ti'n neud am mochyn. O, hwnna'n hilarious, da. Dyn nhw, oge ifanc gyda'r o'n dweud. My bird does things like that. Ac o'n rhyw gym yn dy nuts, dwi'n gweld lle o, do. Na, nisa, bring it on. Bring it on. Fi yn licio yn dynas sy'n gwybod beth mae eisiau neud, chi, de. Y trydydd tasg. Beth yw'r hen ddiwydiad Saesneg am 2 berson yn gwmni a 3 yn ormod? Wel, heddiwch byddwch chi'n chwilio am berson deiniadol ar y stryd mwyn ei denu nhw i threesome rhywiol. O, no. Fuck my life. Digon o hynny i ddod. Smes, o'n i gelad o'r hwnna, ta? Lle da ni'n mynd i siopio nesa? Un yn ffyrnas, un yn drws. Chi di brodi? Na. Da chi'n brodi na? Na, Da chi'n neud rhywbeth yna yma? No. Beth da chi'n neud yma? Dilynnwch gyfarfod. Chi'n gyfarfod yna yma? Pryd ti'n gorffan? Are you up to anything tonight? I'm going back to Manchester. Have you got a girlfriend, wife? I have a girlfriend, yeah. Oh, you have a girlfriend? Rwy'n gweithio hongian y gwmpas fan am... Amser i newid tacteg. Ti eisiau threesome? Ti eisiau? O pam, come on, mae'n laff fi, ti. Ti eisiau, o pam? Ti eisiau? Just most of the threesome. Nah, dwi'n Na. Na, ti'n siŵr? Dwi'n Okay. Right. Well, No? I would take you up on the offer, but Yeah. I've got a train to catch. Well, we'll come with you to the train station if you want. A threesome tonight? Would you be... Tonight? Yeah. Interested in a threesome? Well, Nid be, sori. Threesome? Na. Na? Yeah. Dan ni, Ti ti'n eisiau? Ti'n siŵr? Come on. Ginger's like a bit of Dwi'n mynd fun. adra wan. tomorrow night. Yeah, maybe tomorrow night. Yeah, yeah. But whereabouts? Ti eisiau threesome? Na gwes? Na. Ti'n siŵr? I need to speak with my girlfriend. Yeah, Well, but if yeah. you want, you She's can more than invite your welcome. girlfriend. She can record whatever.
I'm 100% positive we will come back. Yeah. Oh, Yeah. cool, man. Ti isio threesome? Fancy threesome tonight or something? Oh, sorry, I've got to catch a train, sorry. Oh, you got to catch a train? Okay. Oh, all right then, pal. Sorry. All right, mate. Mae heddiw yma di mynd yn lot gwell na be ni ddisgwyl gyda. Y pethau dwi wedi gwneud heddiw yma di chydig bach o beth dwi fel arfer yn gwneud. Licio cael laff fel o. Oedd o'n ddoniol. Oedd i greu, nes i hwnna. Dwi'n meddwl lle hwnnw oedd yr un gorau. Na, sa'n byd, dwi ddim yn licio amdani. Dwi'n meddwl bod hi'n hogan da, de. Fatha ffrind, ella swn i yn tyfu licio fo, ond dim byd ymhellach. Ond dydy'r det ddim ar ben eto. O, seriously. Ti eisiau agor am Jane? Na i agor am Jane, ja. Dwi'n meddwl beth yna. Na. Cyfathrach yn y coed. Un der i orffen. Snog. Smiley face. Smiley face. Da ni gydau dyn Gyd i gwn i wneud, ti'n dweud ni o'r gychwyn i da? Da Handshake. ni wedi cael laff, do. Do. Dyna beth sy'n bwysig. Ie. Dyna beth sy'n bwysig. Ia wir.